O Kesah Si Badia, pegara min apiNdu bas pusuh kami kerina, si enggo dat pendilonNdu. Talangi pinggel kami, terangi pusuh kami, petetap ukur kami, ngaloken pendilonNdu. SuruNdu kami kerina, peseh ku tampuk doni, KataNdu si meherga, gelah kap ermulia. GBKP si malem enda, sekalian aku dan senina, ku ja pe kita mesingan, labo terlupaken. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina. Kami arah BPMG nari ngataken mejuah-juah man kam kerina saitun kami, i bas orang tua kami, nande bapa kami kerina. Mejuah-juah man bandu kerina, sehat-sehat kam. I bas jam karaben enda, ibabai kami ate kami bas paksa enda arah jenda nari PA Saitun GBKP. Sekali nari kami ngataken mejuah-juah, e maka i bas wari sendah, kami ras Pendeta Amos si akan memandu PA Saitun i bas wari enda. Iarapken kami kam kerina nande bapa kami, orang tua kami, saitun kami, tetap sehat-sehat. Me bage, Pendeta? Amin. Enam toto ras pengarapenta. Iya. Man orang tuanta kerina saitun, panjang umur. Iya. Gua kira-kira, Pendeta? Ya, jadi tentuna kita enggo bergabung adi arah Facebook, ya, kam, man bandu kam kerina turang senina kami, terlebih orang tua kami, gelah siahken temanta me, siah-iahenken kita enda. Bage pe nandangi kam. Gelah nterem kita pulung. Iahkendulah. Ikut PA. Ikut PA lah ia, me bage ia. Ikut PA. Oe. Ya, jadi perandaken kami lebe man kami, si maba acara, si maba PA Saitun i bas paksa enda, aku bage, Pendeta Ebet Ginting sebagai MC ras si maba renungenta kari, Pendeta si lanai bo asing nari bage, Pendeta ta Pendeta Amos Ginting. Ya, gundari berarti panggungna kalak Ginting kap memang bage, Pendeta. Iya. Ginting-ginting. Ginting-ginting, ya. Jadi kam ja tugas, Pendeta, turiken lebe. Oh, ue, ue. Nimai-nimai orang tuanta bergabung. Nimai-nimai orang tuanta bergabung me, iya. Jaga bertugas. Aku pendeta i Runggun Kaban Tua Klasis Munte. Simbarenda Tiga Binanga kap me. Simbarenda gabung denga ia ras Tiga Binanga, Pendeta. Oh. Enggo kam erjabu? Enggo. Oh. Enggo sekali, Pendeta, iya. Oh, sekali saja. Sekali saja kin. Iya. Dage, enggo kira-kira piga kalak si seh? bas PA Saitunta sendah, Pendeta, arah Facebook. Arah Facebook enggo bergabung 42 kalak. Mbera-mbera tambah terus. Mbera-mbera tambah me. Oh, arapenta, ula si tading-tading ngaloken kata Dibata bas wari si sendah, maka wari enda kita nehken puji-pujin ras ngaloken kata Dibata, erpalasken Matius 21 ayat 28 seh 32. Enda me sendah si jadi pengoratenta. Nah, idah kami jenda, piga-piga orang tuanta, lit Korpri nari, Bibi Beru Sembiring. Mejuah-juah man kam bibi kami. Bage pe bergabung wo Iting. Ya. Iting. Iting pe mejuah-juah. Oh, ini Iting. Sehat-sehat. Lit ka bergabung, anak beru pe enggo rede. Ise ka kin e, anak beru. Kalak Sinulingga. Iya, lit ka je Bibi Beru Sitepu. Piga-piga enggo kam hadir orang tua kami, meter kal enda si komen. E maka lanai teroge pe, perban melala kal tanda love. Lanai teroge. Ise deba si enggo masuk. Mbue kap e, bage Pendeta. Berarti meriah kap sendah e. Oh, meriah kap ukur orang tuata sendah. Nterem si mereken komen, lanai idah terus ku datas. Iya. Jadi, gua kira-kira. Kuakap si terusken acaranta, kari kuakap mes rikutken waktunta pe enda. Si benaken dage, si benaken PA Saitunta, ope lenga si benaken, mari ertoto kita lebe, ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Bapa kami si kundul i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. I bas karaben wari enda, enggo banci kami bergabung ras, baik i bas ingan enda bage pe i bas ingan orang tua kami kerina i bas rumahna masing-masing. Ate kami i bas paksa enda, Tuhan, benaken PA Saitun kami. Kamlah Tuhan si erkeleng ate man kami kerina, gelah banci kami ngikuti PA Saitun kami enda alu tetap ermeriah ukur. Enda pertoton kami, Tuhan, Kesah Si BadiaNdulah si nemani kami i bas PA kami enda. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Ya, jadi, mejuah-juah lebe man banta kerina, sekali nari kukataken mejuah-juah kam si enggo bergabung bage pe si e denga ergabung, mejuah-juah man bandu, sehat-sehat kam. E maka, ope lenga kita megiken kerna renungen si ibabai pendetata, Pendetata Ginting mergana, kami arah tim podcast PA Saitun GBKP ngataken mejuah-juah, shalom, salam sehat man bandu kerina. Ya, jadi ope lenga kita membahas kuakap pendeta, rende kita lebe me bage. Bage, sisehken ende-enden pujin man Tuhan. Kueteh nge sekalenda bagi si latih kap ndube pendeta. Oh. Kam ka host, kam ka si erjabaten. Jadi bage man bandu kam kerina orang tua kami, kami anakndu, kempundu nguda denga, tapi enda me dalan-dalan kami ka kari erlajar, terlebih-lebih pendetanta nguda denga, mbaru denga ia erjabu. Oe. Melala kegiatenna, ia ka si maba acara, ia ka si main musik. Jadi, bagem sekali nari mejuah-juah, sehat-sehat kita kerina, i bas menaken kita er-PA bas wari si sendah karaben wari enda. Sapa-sapa kami kam lebe sope rende kita, mejuah-juah man bandu kam kekelengen kami si enggo bengket i jenda, sentabi kami ntah gelari kami gia kari, Erniwati Pinem mejuah-juah, Tigan Kawar Tarigan. Oh, mejuah-juah. Dina Eliasen bibi enda Korpri nari, mejuah-juah be. E maka Yulia Sari. Ia, Menda Surbakti. E maka sentabi, gelari kami orang tua kami, ya, tapi sentabi erkiteken la teh kami kam nini kai, tah tigan kai bage. Tah karo kai bage. Herlina Tarigan, Sabarina Sembiring, Sebastian, Barus Wanda, Juriani Ribu, kerina kam si enggo bergabung bage pe orang tua kami. Bibi Beru Ginting, Nande Riando, mejuah-juah Bi, sehat-sehat, Rehulina Pinem, Nande Geovano, kerina kam orang tua kami si enggo bergabung, baik Saitun, bage pe kam kerina perpulungen si ngikuti acara enda, ikataken kami mejuah-juah. E maka sope lenga silakoken sibegiken Kata Dibata, mari sibuka Kitab Ende-enden, ras kita rende, muji Tuhan kita lebe. I bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 424. 424. Siendeken kari ayat si pemena seh si peteluken, gelah meriah siakap. La sada ayat ngenca, telu ayat. Sipuji Tuhan, mari, sibuka Kitab Ende-endenta rumah nari. Rende kita kerina, begikenndu sora musik i bas PPWG nari, ikutindu kami rende, megegeh, meriah ukurta, sehat kita kerina. Ipuji kami kam, Dibata si Mbelin. Ipuji kami kam, Dibata si Mbelin, alu ende-enden si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, katentua ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, katentua ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man pujin. Dibata sajalah tetap si man pujin, endeskenlah geluhta man baNa min. Tetap Ia si mperdiateken kita min, kelengNa man banta la erkering. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, katentua ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, katentua ras kesenangen pe. O kam si latih ras si maba beraten, dahi Bapa, iberena pengadin. O kam si latih ras si maba beraten, dahi Bapa, iberena pengadin. Bas kesusahen kam pegegehina pe, ras Yesus Tuhanta la kam bene. Sangap kap kalak, sangap kap kalak si ernalem bandu e, katentua ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, katentua ras kesenangen pe. Mari sipindo gegeh man Tuhan guna ngaloken kataNa. Ertoto kita sekali nari, ras kita ertoto. Sangap kap kami, Tuhan, si megiken, si ngaloken, ras si ndalanken kataNdu segedang-gedang geluh kami. Malem ate kami, meriah ukur kami, wari enda pe banci kami pulung, amin gia secara Zoom, live streaming, i bas situasi si nihadapi kami genduari la ngkurangi semangat kami. Ermalem ate kami erkiteken pengarak-ngarakndu pasu-pasundu kegeluhen kami. Terlebih-lebih raduken kerina orang tua kami, Saitun GBKP, si tetap erpengarapen ras ermeriah ukur i bas Tuhan. Bahan gelah katandu wari enda tuhu-tuhu jadi gegeh kami, terlebih-lebih orang tua kami, i bas situasina, i bas keterbatasenna, Tuhan, la ngkurangi semangatna, guna tetap ia setia, guna tetap ia ernalem man bandu segedang-gedang geluhna. KesahNdu si Badia si ngajari kami, si mimpin kami, i bas kami megiken katandu wari enda. I bas gelar Tuhan Yesus, reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. E maka, iogeken kami si jadi bahan PA-nta wari si sendah. Iogeken kami erpalasken Injil Matius, Matius bindu 21, menaken ayat 28 seh kari ku bas ayat 32. Matius 21 ayat 28 seh 32, bagenda kata enda isuratken. Perumpaman kerna dua kalak anak. Tapi kuga pengakapndu kerna si enda? Lit me sekalak perbapan, anakna dua kalak dilaki. Nina man anakna sintua, "O anakku, tor dahin kam sekali enda i kebun anggur." Erjabap anakna e, "Banci, Bapa." Tapi la idalankenna. Jenari ikatakenna man anakna si nguda si ikatakenna man anakna sintua ndai. Ngaloi anak si nguda e, "Aku lang." Tapi dungna erkadiola ia, e maka lawes ia erdahin ku kebun anggur e. Si apai dage i bas si dua kalak enda nehken sura-sura bapana? Erjabap kalak e, "Anak si nguda." E maka nina Jesus man bana, "Leben nge pemungut cukai ras diberu si dahinna erlua-lua bengket Kinirajan Dibata asa kam. Sabap kerehen Johanes Peridiken nuduhken man bandu dalan kegeluhen si ituduhken Dibata, janah la kam tek. Tapi pengalo cuke ras diberu-diberu si pendahinna erlua-lua e tek, janah aminna enggo pe idahndu si e, lalap la erkusur ukurndu, dingen lalap kam la tek man Tuhan." Seh i jenda me. Jadi, turang ras senina, terlebih kam kerina orang tua kami, Saitun, sue ras kata enda ndai, si jadi temanta i bas kareben wari enda, terlebih bas sada minggu enda si jadi bahan renungenta, e me kap ketuahen kalak si megiken ras ngaloken Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken ras ngaloken Kata Dibata. I jenda lit dua kata, e me kap ketuahen kalak si megiken. Ketuahen man si megi ras si ngaloken. Jadi tentuna si pertama lebe, Kata Dibata enda menjadi tendang, enda menjadi pedoman, enda menjadi norma i bas kegeluhen manusia, terlebih-lebih bangsa pilihen Tuhan ndube, asum ia enggo ipilih jadi sada bangsa, tentu harus lit pedoman, lit aturen, norma si la banci la ikutken bangsa pilihen Tuhan enda. Jadi enggo ibereken pedah, ibereken aturen man bangsa pilihen Tuhan. Memang e idalanken, tapi sebatas aturen saja, labo erpalasken kiniteken ntah pe pengendesen diri, pengendesen kegeluhen man Tuhan. E maka, sope lenga pengoraten percakapen Yesus ras kalak Parisi enda, situhuna lit penungkunen man Jesus. Penungkunen man Jesus e me kap kerna kuasa ntah pe mujijat si ibahanNa i bas kegeluhenNa, terlebih-lebih nandangi kalak si lit i bas kiniseran, subuk erkiteken pinakit bage pe erkiteken kuasa kegelapen. Reh nina, "Kuasa kai nge si lit i bas Kam erbahan si enda kerina? Ise mereken kuasa e man baNdu?" Senina ras turang, kam kerina orang tua kami, tentu penungkunen enda mindo ia penungkunen, pindo ia jawapen man Yesus. Maksudna gelah adi kune salah jawapen Yesus, tentu e dalanna guna ndudurken Yesus guna iukum. Sebab turi-turin pengogenta enda Yesus enggo bengket ku Jerusalem, nandangi itangkap me Ia guna ipakuken ku kayu persilang. Tapi jawapen Yesus kai nina, "Kusungkun kam, menurutndu kin gia, i ja nari ka rehna kuasa Johanes Peridiken, i bas Dibata nari ntah i bas manusia nari?" Paksa si e, Johanes Peridiken enda seorang tokoh yang sedang populer. Ma bage, Pendeta? Iya, iya. Erkiteken ia kalak si sangat sederhana, jenari alu la biar-biaren ia erberita. Adi sioge i bas Matius 3 nina, "Jeralah kam i bas dosa-dosandu nari, sebab Kinirajan Surga enggo ndeher." Jera. Jadi enda perintah ntah pe panggilan dari Johanes Peridiken, janah erkiteken ia la biar-biaren ngerana, ma bage, la ia biar-biaren ngerana, nterem kalak paksa si e ngendesken dirina guna iperidiken, ibaptis i bas Lau Jordan. Populer. E maka rukur kalak Parisi asum sungkun Yesus ja nari kuasana nina, "Adi sijabap kari i bas Dibata nari ninta kari, engkai dage maka kam la tek?" Sebab kalak Parisi la tek man Johanes. Ya, ya, ya. Labo iakuina sebagai nabi. Tapi adi sikataken kari bas manusia nari, enggo imbangta jelma si nterem. Bage menurut kalak Parisi masa si e. E maka kai nina jawabna man Yesus? "La teh kami." Ertina pemersikna ukurna, walau pe situhuna, bas pusuhna situhuna, lit nge penggejapen bahwa kuasa Yohanes e bas Dibata nari. E maka bana jawapen, ya, diplomatislah, "La teh kami." E maka kai nina Yesus, "Adi bage, Aku pe la Kujabap penungkunenndu, ja nari kuasa si lit bas Aku." Saja gelah enggo tehndu, sada hal si pasti nina Tuhan Yesus man kalak Parisi, banna anding-andingen, lit dua kalak anak dilaki. E kap ndai turinta wari enda, lit dua anak dilaki, janah isuruh bapana ia erdahin bas kebun anggur. Sintua, "Ue, Pa." Ai, betul ke pe? Mis jawabna. Mis jawabna, "Erdahin kam, nakku." "Banci, Pa." "Oke." Tapi la dalankenna. E maka si peduaken suruhna ka nina Yesus, anakna si nguda suruh bapa ndai. Seri banna perintahna, tapi la seri jawabna. Jawabna berbeda, tapi responna pe dungna berbeda. Anak sintua uekenna, tapi la dahikenna. Anak si nguda aku lang nina, ma bage, tapi dungna erkadiola ia dalankenna. Apai nge pentingen, bage kap bahan PA-nta wari enda, apai nge pentingen, ue, tapi la dalanken, asangken lang, tapi erkadiola. Apai nge bicara si pilih enda, apai nge? Ternyata ndai, Pendeta, jawapen kalak Parisi pe, ya, apai dage enda si kai nina ndai, si nehken sura-sura bapa nina, reh nina, "Anak si nguda," nina kam. Kalak Parisi pe njawabsa penungkunen Yesus enda, "Anak si nguda, Guru," nina. Eng si nehken sura-sura bapa. E maka kai nina Yesus? Alu la biar-biaren ma bage, so ia pe enggo metehna nandangi uga ia. Kai nina? Jawapen Yesus ndai, respon Yesus nina, "Leben pemungut cuke ras diberu si pendahinna erlua-lua, em pagi leben bengket ku bas Kinirajan Surga, Kinirajan Dibata, maaf, Kinirajan Dibata, asangken kam." Bage me nina ndai. Asangken kalak Kam nina kalak Parisi, labo ku kam. Oke. Leben pagi bengket nina, Pemungut cuke, jadi pemungut cuke engkai makana enda iandingken kalak perdosa? Sebab pemungut cuke, ya, bas jamanna megati cuke ntah pe pajak, ikutipna lebih asa harusna. Penipu. Enggo ka ikutipna lebih asa harusna, istorkenna ka pe la ka bagi harusna, jadi enggo dua kali ngalo ia je. Dua kali nipu ia. Kutipna lebih asa harusna, storna kurangina asa harusna. Da kam enggo dua kali ngalo pemungut cuke enda. Me perdosa, sak dua kali. E me ia. E maka di diberu perlua-lua, enggo jelas, lanai pelah situriken ma bage. Gelarna gia dahinna pe perlua-lua nina. Tentu kalak perdosa, la njaga kebadian dirina. Justru em nina, iam iandingken bagi anak si nguda ndai. "Ku kebun anggur kam, nakku," nina bapana. "Aku lang," nina. Tapi dungna rukur ia, e kape. Rukur ia, ih, la kap mehuli simbak bapa ari. Rukur ia, erkadiola ia, dungna ikutkenna kata bapana ndai. Jadi bas wari enda, rikutken temanta man banta kerina, ketuahen kalak si megiken ras si ngaloken Kata Dibata. Menarik kuakap tema enda, enda rusur bas kebaktin mingguta pe ma bage. Enda semacam, kai gelarna enda? Adina bas gereja Katolik, enda semacam nyanyian imam atau kata-kata imam ketika imam mau berkhotbah. "Berbahagialah orang yang mendengar firman Tuhan dan melakukannya dalam hidupnya. Haleluya." Da kam tiap wari Minggu enda, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Bas gerejanta, pengaloita, haleluyanta lenga ka bagi temanta si deban. Haleluya, kurang semangat kuakap. Lit bas gereja si deban, Pendeta. Ngaloken Kata Dibata, em kap ngaloken pasu-pasu. Ya, ya. E maka rende ia nina bagenda. "Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Tuhan dan memakaikannya dalam hidupnya. Haleluya," nina, maka ngaloi ja perpulungen e. Ya. "Haleluya, haleluya, haleluya," nina. Semangat. E kap di ngaloken Kata Dibata. Jadi la ia, la responna. Berat akapna. Oh, we, labo berat akapna ngalokenca, tapi meriah ukurna ngalokenca. E maka, ntah enda, dari sisi ende-enden, e kap kita BPM ge sendah. Enggo ka keri denggo ka, tapi labo enda. Ertina, kalak si ngataken haleluya, e kap puji Tuhan, berarti kalak si enggo meriah ukur ngaloken Kata Dibata sebab gejapkenna e ulu tuah, ulu sangap i bas tengah-tengah kegeluhenna. Jadi ku je me enda kita bas wari si sendah, mungkin bapa nande turang senina, mungkin kita pe banci ka nge bagi kelompok anak si nguda enda ndai, ntah buen nge kita rah e pe. Ma bage? Tapi labo masalah. Nina Kata Dibata wari enda, reh nina, "Aku labo kunen kam ise kam bas masa lalundu, ntah uga gia kam nai. Si penting gundari. Uga kam gundari nggeluh i adep-adepenKu," nina Tuhan. Jadi da kam mejile gia penampilenndu, sikap gia kam, tutus kam beribadah, bagem kira-kira kuakap wari enda, erpengue tempa. E pagi kuan-kuanta ndai, kepeken lain kata pedempak, lain kata petundal. Coba. Coba siterjemahken enda. Lain kepe kata pedempak, lain ka kata petundal. Adi lebe-lebe bapa ndai, io, e kai kelagian ningen. Seh kal hulina. Seh kal jilena. Adi je kencang bapa e. Ue pa. Ue, ue karo, ue bulang. Megiken ajar kempu e. Dalanken maka lang. Me sedih nge kap nini tudung nini bulang ndai, nina ukurku pendeta. Kandu, ue erpengue meter kal. Tapi lit ka sada sisi mungkin, ya aku lang, aku lang nina. Aku melala kuidah, baik serayan Tuhan pe, pendeta, bage pe pertua diaken. Piga-piga, enda pengalamen nge enda ya, tapi tentu la sikataken ia i ja. Masa laluna luar biasa situhuna, ertina, ya, ula ge kuataken pemungut cuke tah diberu perlua-lua. Ertina la si e, tapi senina sepemeren ia bage. Ertina lagu langkah bas masa lalu, labo mehuli. Tapi kenca lit pertobaten, ma bage, kenca lit pusuh si erkadiola, jadi tentuna bapa nande kerina, terlebih kam orang tua kami, kalak Parisi me enda iandingken anak sintua ndai. Ue. Erpengue tempa sikap penampilenna, tutus ia ngaturken penembahen i bas rumah pertoton. Tapi kepeken lain manayakenna. Ma bage kin enda jabatenlah, keuntungenlah, tah gua gia banna carana. E me ia munafik. E bahasa si gundari, anak ndai nina munafik. Iya. E labo situhuna bage ia. E maka penampilen ngenca mejile, tapi situhuna nina perukurenna, motivasina labo bage. Sementara si darat ah ndai, si darat e ningen e pemungut cuke, diberu balu-balu, ma bage? Si erlua-lua. Jadi, oh ya, diberu si erlua-lua. Kalak si bage nge justru nina ketika jumpa ras Tuhan. Masih teh lit sekalak diberu perlua-lua jumpa ras Yesus. Masih kejap pernah si begi kuakap kerina kita, ya, meteh turi-turin enda ma bage. E maka nina kalak si nterem, kalak Parisi sanga si ndai, "Adi dat diberu bagenda benteri alu batu seh mate. Kam gua nendo? E kap penghakimen da kape? Da kam membenarkan diri kape?" Kai nina Tuhan Yesus ma bage? Reh nina, "Apai kam si langa pernah erdosa? Silahkan, ia lebe mentersa." Ternyata kai si terjadi? La lit sada pe. La lit sada pe. Kai nina Tuhan Yesus? "I ja kalak ndai kerina, bibi? Enggo la nge lit sada pe si ngukum kam." Kai nina? "La lit sada pe lang, Tuan." Kai nina Tuhan Yesus? "Aku pe dibage la kam kuukum saja." Enda si penting. "Mulihlah kam alu dame, ulanai ban si la mehuli." Ya. Jadi Pustaka Si Badia menyaksikan bahwa perjumpaan sekalak diberu si terdat erlua-lua ras Yesus berubah geluhna. Lanai ia bagi si gelgel e, ma e nge enda si perlu, bage kira-kira arah Kata Dibata wari enda. Jadi, rikutken kata enda tentu tujunna nina bas bahan ogenta sendah, segelah kam kerina orang tua kami Saitun, tetap erbahan perbahanen si mehuli, ntah pe ndalanken geluh bagi si ngena ate Tuhan. Kuakap sitik bagenda, Pendeta. Adi kataken gelah Saitun erbahan perbahanen si mehuli ningen, kuakap enda perlu sikritisi. Oi. Adi aku secara pribadi, kuakap lanai perlu ajari Saitun erbahan perbahanen si mehuli. Saitun ka ngaturna ngajari kita me bage. Bage katandu nam. Sebab Saitun ningen e merim. Edi Saitun. Ue, ue. Saitun adalah orang tua si enggo lanjut usia bas gerejanta GBKP. Aku lit Saitunku, amin bai pemerenda langa lit Saitun. Nini Karo, ma bage? Nini Karo, Nini Biring. Ya. Sab nande bere Sembiring, bapa bere Karo. Duana niningku enda mehuli lenga pe Kristen. Mehuli. Adi Karo mbarenda da kam, dalan-dalanna mereken belanja man bangku. "O Amos," nina. "Kai Karo?" "Buat sitik uban kue nakku," nina. Dalan mere belanja nge. Sekai sada ningku ka. Nai kam tah lenga idahndu, Pendeta. Aku kitik denga mbarenda lit sen rega limper, idahndu nge. Pernah idahndu sen rega 5 rupiah? Kuidah denga. Idahndu denga? Kuidah denga. Pernah belanjakenndu? Pernah, pernah. Oh, pernah hari? Pernah. Oh, sempat denga kam belanja? SD denga si kujajanken bage. Oh, berarti kam pe lanai bo nguda di. Lanai bo nguda, lanai bo nguda. Iya. "Buat sitik uban kue nakku," nina. "Sekai?" ningku. "Limper sada," nina. Kurang mbue kuakap sen Karo mbarenda man bangku da kam. Kupenggel duaken ubanna ndai. Teh nang ia kutokohi. "Piga, Mus?" nina. "5, Karo," ningku. "25." Bage. Padahal nonda se telu ngenca ubanna nda, ban kupenggelken ganda deba, enggo jadi lima. Kurang mbue kuakap jajanku. Ce bage nina bapa mbarenda. "O nande." "Kai, Tongat?" "Tehndu nge kam tokohi kempundu ah?" "Ia ah, ena lo man cakapenken," nina. Aku dung nerukur, ih, tah karongku e ngkap aku enda nokoh ari. Tapi bas bapangku e belana aku selaku kempuna, lo kepe man tokohen. Me pangen me pindo, jadi nande ngajarken aku, Pendeta. Lo bage, nakku. Tehndu karondu ah da kam enggo metua, teh nang tokohindu ia, tah megogo kari pertendinna pagi da kam lagi kam rawaina. Ula kal tokohindu nini karondu ah. Bagem nina nande tari aku ngajarkenca bage kira-kira, Pendeta. Jadi, enda me si kugejapken, adi kin tujunna e ikataken bas temata enda, situhuna Saitun erbahan-perbahan si mehuli e nina, enggo me, enggo me ibanna saja, gelah terus ula ngadiken bage kuakap. Iya, iya. Ula ngadiken, teruslah ndalanken geluh bagi si ngena ate Tuhan, bagi gelgel enggo iban. Sebab aku nangkapsa bagenda. La lit orang tua la atena jadi anakna ras kempuna. E kap tandana orang tua ia me bage. Iya. La lit orang tua la erbahan si mehuli man anakna ras kempuna. Hanya mungkin i bas wari si sendah palasna erbahan si mehuli e tentu Kata Dibata. Engkai maka bage? Dikune sada saat anak ntah kempu la ngasup ngulihken ntah pe ngelakoken tanggung jawab bagi niarapken orang tua. Orang tua e pe enggo ngasup ngalokensa, erkiteken enggo leben gejapkenna pasu-pasu Tuhan. Mungkin ku je me ndai kita si baba enda. Iya, iya. Artina da kam la lit orang tua rendi enta bas ukurna, tapi tetap ia tulus, ikhlas, erbahan si mehuli, nehken kekelengen man anak ras kempu-kempu palasna Kata Dibata. Sekali gia anak e ndube isuruh, umpamana, "To nakku," nina, "Aku lang," nina. Jadi, ertotolah orang tua e, gelah erkusur pagi ukurna, gelah banci ka ia berubah. Ma bage kin enda. Jadi, enda me kuakap i bas karaben wari enda, si banci sisehken man orang tuanta, janah enda dalan-dalanta kari ercakap-cakap i bas karaben enda. Aku ntah gua ka gia HP-ku enda, enggo ka kidah rempet gelap ka enda. Lanai ka banci siaran langsung arah Facebook, lanai ka ker kuidah komentar tiku ka kepe dede. La kueteh kai enda si terjadi, tapi labo dalih, kari adi lit datndu bahan diskusi arah orang tuanta, banci kari ogekenndu ya, Pendeta. Oh, ya, ya. Enda lenga kudate enda terputus koneksina ya. Oh, terputus koneksi internetna. Oke, aku masuk kembali. Terputus. Iya, enggo ka aku masuk mulihi. Ya, arah YouTube pe timai kami. Iya. Kerna komentar ntah pe lit penungkunen-penungkunenndu kerna bahan Kesaksian pe banci. Kesaksian pe banci. Selamat bergabung, enggo ka kuidah deh. Nora Pendeta, J Keliat, Bibi. Iya. Sehat-sehat kam, Bi. Sehat. Aku denga ka masuk kang mulihi. Nora Pendeta, J Keliat. Sehat-sehat kita kerina, kam pe sehat-sehat, anak ras kempu-kempu. Iya. Selamat bergabung, Wiskaro. Aku denga masuk kang mulihi. Ban sempat ndai ndarat, Pendeta. Kepeken terputus koneksi wifi-ku. Oh, iya. Wifi-ku pe bage, Pendeta. Oh, bage ngeri? Oh, iya, iya, lit masalah sitik. Jadi bagem ning kami man bandu kam kerina orang tua kami, ntah lanai tertangkap kami perban terputus ndai ntisik jaringan. Banci iulihi, bage, Pendeta. Enda enggo ka kita bergabung ka mulihi, mudah-mudahan banci kita terus kari berbagi pengalaman firman Tuhan. Iya, adi bas Facebook 65. 65 jenda si bergabung. Cuman lanai kuidah komentar sebelumna, erkite-kiteken enggo sempat ndai ndarat kentisik. Di bas YouTube 24 kalak. Ya, di bas Facebook masuk ia arah fanspage GBKP 68. Ya, puji Tuhan lah. Puji Tuhan. Ue, Mami, reh mulih beru Ginting, mejuah-juah Mami. Sehat-sehat. Lit ka enda Uruk Lingga si malem nina, enda pe, tah Saitun nge tah lang la kueteh. Enda pe lit kang salam nina arah Saitun GBKP Depok, ien. Depok nari, Pendeta. Oh, Depok nari. Ya, salam mejuah-juah man bandu. Mejuah-juah Saitun kami. Saitun kami Depok nari. Bage pe Bogor nari pe. Bogor nari. Saitun kami, iya, puji Tuhan. Sentabi. Natalia Tarigan, Edward Sitepu. Oke, Wiskaro, puji Tuhan, Lena Pinem. Ya, jadi sekali nari, endam ulu tuah ulu sangap, rikutken kata wari enda, makana kalak si ngaloken kata Dibata, rit dingen ndalankenca, em si ndatken ketuahen. Saja si mehulina bicara ban pilihen, kuakap pangen pilihen ketelu me. Ue ka, ue ka, dalanken ka. Sebab turi-turinta sendah dua versi. Sada ngatakenca ue, la dalankenna, sekalak ngatakenca lang, tapi dalankenna. Bage kepe. Ue. Artina enda me si ndarami uga kin harusna. Ue. Uga kin si hulina ia adi kita enggo megiken kerna Kata Dibata. Ue, ue. Labo terjeng katakensa, "Ue, aku enggo kubegi Kata Dibata enda, i. Terberkati aku," tapi la sidalanken. La dalankenna. La sidalanken. La ertina ma bage. Lit kalak kata, "Ya, la bage-bage saja nge Kata Dibata e." Tapi dung ia ngatakensa bage, erkadiola ia. Erkadiola ia. Ue. Langlah perban aku ndai maka enggo kitik ukur kalak, sangkut ukur kalak. Dungna. Ue. Lakokenna kang si mehuli. Ue. Melala bage, Pendeta. Iya. Piga-piga kali bage arah pengalaman pe, lit Saitun bagenda kang nina. Iya. Iya, kai kin manfaatna, Pendeta, nina. Ue. Kai kin manfaatna rusur ku gereja, sementara lit kuidah kalak si rusur ku gereja erjudi nge lalap, nina. Ue, ue, ue. Erjudi nge lalap. Enca nongkohi temanna lalap, nina. Kai nge manfaatna pe? Aku perban kuidah si bage la, mis la ate ku gereja, nina. La ate ku ngedikiken Kata Dibata. Sada sisi memang lit nge payona. Ue. Enda kan ertina enda kak dekam ula min geluhta jadi batu-batuken nina. Ue. Tapi justru kalak si ngidah situasi si e, turah bas ia perukuren, "Ih, adi la kin kusampati temanku ah ndai, digan dengalah ia ngadi ngelakoken si la mehuli." Ue, bage kap dungna bage kang. Ku je min arusna turah ukur, ma bage kin enda. Iya, jadi sope lenga lit si nungkun ntah ras terusna si debanna, bicara rende kita lebe. Ma bage kuakapndu, aku menarik ka kuakap bicara rende kita sekali iringindu dengan piano, siendeken lagu Ajar Aku, O Tuhanku. Cocok e ras temanta wari enda. Oh. Lebe siendeken gelah orang tuanta pe kerina rumah, meriah ka ukurna si ende-ende ia, Pendeta. Jadi dah kam alu rende pe enggo termasuk ka nge kita enggo nuriken Kata Dibata. Ajar Aku, Tuhanku, 249. Piga-piga ayat kari siendeken. 249. Sope lenga siterusken ku bas Kata Dibata wari enda. Siendeken lebe arah kitab ende-endenta 249 F. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahNdu. Kueteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku. Si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi kelemahenta. Tatah aku genduari arah dalin si mehuli. Tatah aku genduari arah dalin si mehuli. Lalap min Kam kutimai, gelah aku iapuli, si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna. Pedah kata tangkas kerina, em jadi kelemahenta. Mata ukurna rebana, gelah peratenna siangka. Mata ukurna rebana, gelah peratenna siangka. Adi geluhta ikepkepna, kam, reh bagesna kal bas aku nanamna bage. Jadi, bersyukur kita wari enda pas kal memang bagi kata enda ndai, kalak si ngikutken kata Dibata ndatken tuah, enda nggo lit penungkunen. Ras-ras kita lebe ngenen sama bage. Oe, oe, Pendeta. Nungkun nge enda aku Pendeta nina. Uga nge enda carana gelah mungkin lit ajaren orang tuanta si menyakitken, ulanai siinget erbanca kita sakit hati. Gelah banci ajaren si bage la siterusken man anak-anak, apakah man permen, man kempu, ras seterusna, sebab lit orang tua enggo erjabu anakna, tapi ajarenna tetap ikutken. Mohon jawaben. Bujur, arah aku nari. Jadi enda Kalimantan Barat nari kepeken enda. Bagus kap. Ue. Enda da kam semacam memutuskan rantai kekerasan memang bage. Dalam arti, katakanlah, luka batin. Ya, ya. Jadi tentuna labo min, ertina enda sada teori, tapi enda sada pengaku ntah pe penggejapen bahwa kita memang harus mengampuni. Ya. Ya, aku sendiri memang lit nge pengalaman kerna orang tua ngajarken anak, perban aku anak si sada, dari sisi dande misalnya cukup keras nge. Cukup keras. Ya, keras kel ia erban pengajaren, adina kata-kata ras perlakuan fisik, ya, kualami nge pernah mbarenda masa anak-anak. Jadi aku sendiri pe memang awal-awal aku erjabu, kurasaken ka nge bas ndidik anak. Tapi belakangen enda kusadari bahwa si e labo solusi. E maka man bandu kam orang tua kami si nungkun, tentu uga maka banci ajaren, ya, ntah pe cara si ban orang tuanta si menyakitken ulanai min siinget, tentu kita harus mengampuni, ma bage? Iya. Harus lit pengampunan bas kita. Artina, carana mengampuni, orang tuanta pe ndube korban kang bas nininta nari. Iya, iya. Sa aku pe kuidah gua nini Biring. Nini Biring enda da kam. Labo makana beru Sembiring si lepak ma bage. Ue. Mungkin ia ka pe bage kam mbarenda ban orang tuana. Bage kam ada man anakna, jadi terus menerus. Ue. Jadi selaku kita kalak Kristen, usur si begi kata mengampuni dengan sungguh. Kunci utama, ma bage. Kunci utama. Jadi bagi kata-kata Tuhan Yesus misalna, ia ngatakenca, "O Bapa, ula kal kirandu salah kalak enda." Kelanjuten ogenta enda da kam ia itangkap. Iya. Ma bage i bas Taman Getsemane, iya, itangkap ia, maka ipakuken. Nah, salah satu dari tujuh perkataan ndai si istimewa adalah, "O Bapa, ola kal min kirandu salah kalak enda, sabap la ietehna kai si banna." Kata-kata kai kak ndube, Pendeta? Me kata-kata pengampunan. Pengampunan. Iya. Itu kata-kata pengampunan. Jadi, harus siputusken mata rantaina bahwa Tuhan, amin gia ndube sekali nandengku ras bapangku menyakitken man bangku, tapi tolong aku, Tuhan. Gelah ula terjadi e man anakku, kuampuni bapangku ras nandengku, sebab ia pe korban arah nini bulang, nini tudungku. Iya. Jadi lit mbarenda sada temanta pendeta waktu kami spiritual enrichment program, makana, waktu pas pembongkaran luka batin, apa, bage, Pendeta? Iya, iya. Waktu pembongkaran luka batin, bapa nandena lanai lit. Enggo mate. Tapi reh nina, saksikenna sanga si ndai, anakku rusur kurawai bahkan kupakpak nina, ia pendeta. Tapi tentu enda sirahasiaken ma bage. Tapi bas kita nge. Oh, iya. Uga nge ban carana gelah putus nina sang si man Pendeta Jaharianson. Gelah ulanai min e terjadi, Pendeta, lang nca kubani erka dio la aku nina. Reh nina pendeta ndai, Pendeta Saragi, "Tidak ada jalan lain, sekalipun orang tuamu sudah tiada, kau harus mengampuni." Maka sanga si ndai, lit kami je piga-piga pendeta kita, si dilaki ras si diberu, apai nge di antara si pulung e mirip bagi nandendu ras bagi bapandu nina. Rembangkas nge ndaku ka mirip sada bagi bapana. Pendeta Mosah mirip bagi bapakna ka. Mari pendeta naka, maka pekundulna ku je bage ras, apai ka mirip nandendu nina, siahna ka, pekundulna kami je. Ertoto kam nina, maafkanlah dia nina, maka aku pe sanga si ndai ituntun Pendeta Jaka ras temanta si diberu, kamlah anggap gundari bapana, mindo maaf ka kam man bana nina. E maka aku ka pe salah aku nakku ningku. Ih, tutup mata pendeta ndai da kam pendeta, ngandung ia. Sa enggo kin bayangkenna kami nande bapa nanda nggeluh mulihi bage kira-kira. E maka, Kai nina, "Ue bapak," nina, "mungkin kam pe korban kekerasan bas orang tuandu nari. Kumaafken kam wari enda, e maka tolong kal aku Tuhan, gelah ulanai ka kuban kekerasan man anakku," nina. Jadi memang tindak lanjutna sanga si ndai, ketika ditindaklanjuti, dikonfirmasi bahwa memang ia pe perlahan enggo lebih mejile lah, enggo lebih terarah ia bas nehken kekelengen man anak-anak, lanai dengan kekerasan, tapi dengan kelemahlembutan, bage kira-kira. Jadi memang sada sisi si bagenda, adi memaafkan memang harus memang ukurta pe si bereken i bas pengampunan ini bage, Pendeta. Ue. Artinya kita memang memberi diri untuk mengampuni, jangan mengeraskan hati. Adi mengeraskan hati pengampunan e, banci la terlaksana, me bage, Pendeta. Bage. Jadi, man kam nande bapa kami si katakenndu kerna si enda ndai, akap kami, ya. Mengampuni. Mengampuni e kunci utama. Iya. Bereken ukurndu untuk mengampuni. Jadi orang tuanta tentu tentuna orang tuanta pe, ya, ia pe mengalami kekerasan. Me bage mengalami kekerasan. Aku kuidah nge bagi katangku ndai, Pendeta. Nande pe punya orang tua yang sangat keras. Keras. Jadi sidekahlah kapndu, usur ka nge lit perubatan. Memang gundari pe lit nge dalam konflik bas rumah tangga. Oh, iya, iya. Hanya enggo berbeda caranta menghadapi. Nah, idah kam, piring e kin pe ersora nge, belas-belas e kin pe la turi-turin. Iya, iya. Tapi gundari kuidah, sejak kita ngaloken Berita Si Meriah lah ningku, labo kata pemuji, akulah lebih ngatakenca bas kutanta, lanai bo lit piring ersora bagelah. Lit pe perubatan, ya enggo me. Gelarna kam mela. Tambah kakapndu, tah ia ka pengurus Moria, tah pengurus Mamre si dilaki, tah pengurus, kap kadang GBKP enda mantap ka kuakap je. Melala kal si erdahin. Oh. Sab lit kari belas-belas bagenda, bagenda kin pengurus Moria, nah ka je si kebawah, buka latih. Berusur belasken. Oh, amin pe lenga gia murni sakal kam, tapi paling tidak ban nggo lit jabaten e, iya, buka e jadi benteng. Harus, bage kin enda. Harus. Jadi, enda me kuakap, rikutken kecibal bage-bage man bandu orang tua kami. Ya, tentuna labo lit dalan si deban, gelah ola terjadi man anakta, tentu siputuskan mata rantai luka batin. Iya. Ya, rasa sakit hati. Sebab da kam masa kecilta nge si mempengaruhi kita si gundari, langa di kita si enggo dewasa, pasti, enggo me sieteh. Tapi terkadang reaksi si terjadi gundari e akibat pengalaman masa lalu belum selesai. Jadi enda nge si terjadi bas kegeluhenta. Ya. Kuakap rikutken waktunta, Pendeta, jam piga nge enda? Enda siterusken denga nge enda rikutken waktu. Oi, itimai kami denga. Ue, jadi bujur man bandu, Pendeta, gelah enda danci laksanaken kami, gelah dat kejujuren man aku ras anak-anak kami. Iya. Iya. Jadi ku anak pe labo salah kita mindo maaf. La salah. Aku pernah nge man anakta, da kam dua dilaki. Pernah nge aku merawa bana. Jadi la aku mela, emen pende secara langsung kita enda me bage. Aku sendiri sebagai pendeta, kitalah ningku ya. Tentu kam kari alamindu nge, enca reh kari anakta. Aku sendiri pernah nge merawa. Pernah nge perban enggo mela kuakap bage. Sebenarnya perasaan mela ngah ndai, labo perasaan aku pernah luka batin, labo. Ban mela kuakap sebagai pendeta, ih, bage kal anakku teku. Oi. Kurawai sampai kena kuban tanku ku nahena. Tapi kai si terjadi, dung aku menyesal. Ih, adi bage kuban anakku enda kai nari nge kira kubanggaken, maka aku pe bage kami, bage aku merawa. Je kang kubereken kata-kata maaf, bage maaf Bapak ya. Mungkin Bapak karena capek, terus Bapak juga karena malu sebagai pendeta sampai kelepasan. Maafkan Bapak anakku ningku. Ia pe enggo ngandung. Iya. Jadi selesai, bage maksudku, jangan sampai ada di antara kita orang tua ras anakta sampai terjadi dendam misalnya. Iya. La mejile. Jadi bukan karena pendeta, bahkan kerina kita. Kerina rata. Selaku kalak si erkiniteken kataken kalak Kristen, bagi pedah Tuhan Yesus, ula simpan rawandu seh ben wari. Oh. Sebab la maba kesehatan e, adi baba kin ku ingan medem rawata ndai da kam. Tunduh kin pe lo se, la tau tunduh. Jadi kalak si enggo ngikutken kata Dibata, daten me kerembakenna nina ende-endenta ndai. Nikmat kin. Iya, iya. Nikmat ia, maka da kam, aku pe ras kakandu ras Nora. Pernah nge kami la sada kata sada pengidah. Tapi labo e jadi persoalan si mbelin, ai apai ka kandu sampe rubat, bage kira-kira. Ertina, ketika terjadi perbedaan pendapat, introspeksi, lalu saling memaafkan. Udah, selesai. Selesai. Tidak masalah. Bage ia. Jadi bage me kuakap, rikutken percakapenta i bas wari si sendah enda. Selamat bergabung kerina man kam orang tua kami. Ya. Ya, bage pe man kam si enggo mereken tanggapen, puji Tuhan, i bas kerina si enggo sehkenndu. Ya, mejuah-juah man impalta Junedi Barus. Sekalina cara je kandu minde, da kami ya kang minde ngiringi gitar ende. Oh, enda la enggo ka kam kar gendang, kam ka landek, ma bage kin enda. Kam ka, kai enda ka, kam ka host, kam ka main piano, la kam sangap kal kam e, Pendeta. Untung kang la aku ndai si mabasa, Pendeta. Bagena minda sada nari kal, enggo suruh kal. Kalau dalih ya, sekali nari pagi. Enda arah Sopan Tarigan, mejuah-juah Pendeta ras nande, bapa, mama, mami, bibi, kela turang senina Saitun, Meriah ukurta kerina, sehat-sehat ras panjang umurta, kami Pasar Enam, Selayang Dua Medan nari, ya, bujur. Ya, mejuah-juah, saya enda arah orang tuata, sentabi gelari kami, Anita Bangun. Shalom Pendeta, mengampuni dan tidak mengingat-ingatnya lagi, dan minta kuasa Roh Kudus untuk membantu kita untuk mengampuni. Bujur. Iya, memang harus diselesaikan. Jadi, harus diselesaikan. Kita lebih berdamai ras dirinta. Iya. Harus disadari bahwa orang tuanta juga adalah korban. Korban, iya. Itu harus kita sadari dulu. Maka sempat pe orang tuanta bage, dia itu korban. Sebab kai si lit bas kita, e kang si bereken man kalak si deban. Iya, iya. Gundari gia lit bas aku sukacita, kubagiken. Aku misalna sebagai pendeta suka bernyanyi misalna. Kin lit bas aku pendeta. Maka da kam, lit kenca acara bage, di langa rende, langa kok erkedungen. Oh. Dua lagu kena rende nina ndai tim, telu min ningku ka. Sitambahi sada lagu nari. Tambahi sada lagu nari. Dua ngenca nina merugi si akap beri. Berat ngiringisa. Bage nam, jadi da kam adi dua ngenca nina lo meriah. Telu aku bage ia. Jadi e lit bas kita, maksudku, adi kemarahan ka lit bas kita, kemarahan kang si transfer man kalak si deban. Man anakta, tapi man kalak si deban. Oh. Bage ia. Situhuna ertina kata enda. Kalau kita punya sukacita, transfer itu, sukacita itu kan kita transfer. Iya, transfer. Adi kita jelmana, nggit usur maba erbahanca kalak tawa, kuja pe kita kan bage. Tapi dina berjut usur ayota, ka kin lit bas kita. Kuja pe kita, erkenca kita, nanggo rohna. Enggo kami sekali girgir. Oh. Asal isik enggo kenca kita roh, enggo birawanen kalak kerina. Biar kalak. Bage. Jadi, si e kerina, la ka perlu si hakimi, Pendeta. Lang, lang. Maksudku, kalak si lit i bas ikatan kemarahan, da kan perlu si lepasken. Dalam arti, perlu ia erdame ras dirina. Oh, iya. Erdame ras kalak si deban, terlebih-lebih orang tua nina ndai, orang tuanta ndai, tentu ras si e me ia lebih erdame ras dirina, ras orang tuana. Alu bage nusur ku anakna, kusur ku kempuna. Bage. Malem atena nggeluh. Cawir metua, ma bage kin enda. Oh. Di PS Saitun kita me, ku je nge ulihna, umur si nggedang, erehna i bas pasu-pasu Tuhan. Pakeken kesempatan. Pakeken kesempatan si lit. Iya. Ya, jadi guna nutup kata Dibata erkiteken waktuta kang enda deba kuakap. Endam si banci bagiken kami, man bandu kam kerina orang tua kami si amati kami, cawir kam kerina metua, ya, panjang umur, bagem istilahna, belas-belasna, gelahna, kam pe kerina sehat mejuah-juah, beligai wari-wari, tiap wari medak erpagi-pagi totoken rusur anak ras kempu. Gelari gelarna sada-sadai, bas sintua nari anak sintua, em ka anakku enda Tuhan, enda gelarna permenku enda tah kela, enda ka gelar kempu sintua. Belasken kerina, totoken kerina, me bage me ninta ri. Oh. E kap ertina da kam bagi kata subtema ndai nina, Saitun erban si mehuli. Kai kin perlu ban Saitun si mehuli? Notoken. Notoken ise? Anak ras kempu, ras keluarga kerina. Oh, bage ninta pendeta. Iya. Jadi bagem kuakap bapa nande kami, terlebih orang tua kami, nini Bulang, nini Tudung. Tah ja gia penuriken kami, i bas keterbatasen kami, anakndu kempundu, kami ersentabi man bandu kerina. E maka sope lenga kita nehken persembahen, mari lebe situtup alu pertoton kerna kata Dibata si enggo aloken kita i bas karaben wari enda. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, gelahna kami tetap ngasup nggeluh i bas ndalanken sura-surandu arah katandu kami ndatken tuah, ndatken kesangapen. Sebab malem me ate kalak si ernalem man Tuhan, si nggeluh, si patuh, ngikutken kerina perentah-perentahNdu. Pengarapen kami, gelah kami tuhu-tuhu ngasup ndalanken sura-suraNdu arah kataNdu si gedang nggeluh kami. Terlebih-lebih orang tua kami, orang tua kami Saitun, Tuhan. Enggo lanjut umurna, malem ate kami. I bas umurna si lanjut e, erkite-kiteken berekenNdu man bana perukuren si paguh. BerekenNdu man bana kepentaren, ngasup ia ertimbang-timbang i bas kegeluhen enda, em bahanca gedang umurna, Tuhan. Malem atena bas geluh enda, amin gia melala kal si la bagi ukurna ibahan kami anak ntah kempu-kempuna, tapi erkiteken kepentaren ras gegeh si berekenNdu, ndatken ketuahen ia, ndatken kesangapen, erkite-kiteken gegeh si rehna bas Kam nari. Bagendam pengarapen kami, i bas kataNdu ngaloken kami karaben wari enda, pasu-pasu kami kerina, pasu-pasu orang tua kami. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. E maka man bandu kam kerina, orang tua kami, subuk kam i bas inganndu sekalak-sekalak. E maka ersikap me kita lako ngendesken persembahen pengataken bujurta, janah i bas kita ngendesken persembahen enda ipandu kami rende i bas PPWG nari, arah Kitab Ende-endenta nomor 343. Kitab Ende-enden nomor 343, enda kari endeken kami ayat si pemena, bage pe ras ayat si peduaken. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari. Bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeh tendi kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggu, persembahen si enggo pepulung, ajarindu pe kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Buaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam, ampuna. Buaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam, ampuna. Tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, endeskenndu nganco le merimna. Persembahen atendu ngena, bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggu, persembahen si enggo pepulung, ajarindu pe kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. E maka genduari, mari sibengketi pertoton kerna persembahen, rikut pe ras pertoton syafaat. Mari sipebulat ukurta, ras kita ertoto. Ertoto kita. Ersimulih kami ngataken bujur ku adep-adepenNdu si badia, o Tuhan. Gejap kami lias keleng ateNdu, si enggo nemani, si enggo ngarak-ngarak kegeluhen kami, terlebih-lebih i bas kami ngelakoken PA kami, emkap PA nandangi orang tua kami Saitun i bas wari si sendah. I bas kami enggo ngejapken keleng ate ras pasu-pasuNdu. I bas wari enda, i bas PA kami enda, iendesken kami persembahen kami, Tuhan, i bas ingan kami sekalak-sekalak. Pasu-pasuNdu, Tuhan, keriahen ukur kami arah persembahen enda, segelah reh ngasupna gerejaNdu naksiken kerna keleng ateNdu i tengah-tengah doni enda. Jenari Tuhan, i bas paksa enda pe la lupa kami ertoto, terlebih-lebih nandangi kerina orang tua kami, Saitun, i bas belang-belang GBKP enda i japa pe ringan. Bapa, Kamlah tetap si mereken keriahen ukur, rikut pe kesehaten man orang tua kami, nini bulang, nini tudung kami. Gelah i bas paksa enda pe Bapa malem atena kerina, i bas ia tetap nggejapken keleng ateNdu. Igejapkenna ia ndatken tuah, ndatken sangap. Erkite-kiteken Tuhan jadi penalemenna, Tuhan jadi pengarapenna i bas kerina perbebenna. Bapa si ni Surga, enggo berekenNdu umur si nggedang man orang tua kami, nini bulang, nini tudung kami enda, Saitun kami. Kamlah si mereken kepentaren pe tole, Tuhan. Gelah ia pe tetap ngasup arah kepentaren si rehna bas Tuhan nari, mereken kata telah-telah, kata ajar, kata persinget, nuriken kerna kiniulin si enggo leben ibahanNdu i bas kegeluhenna, ngasup ia naksikenca nandangi kami kerina anak ras kempu-kempuna. Gejap ia, Tuhan, kegeluhenna meherga dingen erguna. Amin gia enggo metua, enggo urak gegeh, enggo urak pemegi ras pengidah, tapi la ngkurangi semangatna guna tetap naksiken kerna keleng ate Tuhan nandangi kami. Bujur Bapa, i bas keleng ate ras pasu-pasuNdu, ertoto pe kami, e mekap nandangi persekutuan kategorial Saitun, terlebih-lebih nandangi pengurus Saitun, menaken i bas tingkat pusat, seh ku bas tingkat runggun pengurus Saitun GBKP. Tuhan, Kamlah si masu-masu kerina orang tua kami. Kam si mereken kepentaren pe man bana selaku pengurus, gelah kerina orang tua kami enda pe ngasup ia ndahiken dahin, terlebih-lebih arah program kerja, program pelayanen. Rikutken P2P Saitun si enggo ibahan guna ipakeken ras idalanken secara organisasi i tengah-tengah gerejaNdu. Bahan gelah orang tua kami pe tetap ersada ukur, sada arih i bas ngaturken dahin pelayanen enda. Bujur pe Bapa, i bas kerina si mehuli si berekenNdu ku tengah-tengah jabu orang tua kami. Pasu-pasu pe kerina anak ras kempu-kempuna, i japa pe ringan, Tuhan. Bahan gelah anak ras kempu-kempu pe tetap erdiate, erkeleng ate, nandangi kerina orang tua kami. Anak ras kempu-kempuna, jadiken Tuhan kerina jadi kalak si erkemalangen man bandu. Ngasup mereken teladan i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Jenari ertoto pe kami bas paksa enda, Bapa, nandangi orang tua kami Saitun, si mungkin lit bas kurang kesehatenna. O Tuhan, man bana pe simpar pasu-pasuNdu, simpar pemereNdu. Kam si mereken gegeh, Kam si mereken kesehaten. Ntah gia sekali orang tua kami irawat opname rumah sakit, ntah pe pemulihen i rumah. Anem gia la belasken kami gelarna sada persada, tapi kuasa Tuhan Yesus la pernah terbatas. Bahkan ietehndu, i japa pe ia kerina ringan, Tuhan, yakin percaya kami kuasa Tuhan banci menyembuhken ia. Ertoto kami, anak ntah pe kempuna i bas ingan enda nari, Kam, Tuhan, si ngkelengi ia, Kam si mereken gegeh ras kesehaten pe man bana. Bage pe orang tua kami Saitun, i kune lit ka ia lanai kuh jabuna, enda pe, Tuhan, tetaplah tegu-tegundu. Igejapkenna maka ia meherga, amin pe sisada ia i rumah. Tapi la iakapna ia sisada, Tuhan. Perban lit Kam, Tuhan, si jadi temanna, si tetap mereken gegeh alu kuasa Kesah Si Badia. Gelah orang tua kami si enggo Saitun si lanai kuh pe, tetap nggejapken keleng ate ras pasu-pasundu. Bahan gelah ia megegeh, Tuhan, ngasup ia tetap numpak-numpak kegeluhen anak-anak ras kempu-kempu i tengah-tengah jabu. Bagendam pengarapen kami, bagendam pertoton kami si la serta enda, kerina program pelayanen si isehken, si ilakoken Saitun GBKP, erkelang-kelangken pelayanen arah tim IT Moderamen, pasu-pasu Tuhan kerina teman-teman kami, kerina tim IT, ras kerina perlengkapen si pergunaken, tetaplah iberkati Tuhan guna kiniulin gerejandu, bage pe katandu tetap iberitaken, amin gia kami terbatas erkiteken situasi pandemi enda. E maka mindo kami, gelah situasi enda pe, endesken kami tetap man bandu Tuhan, Kam si erkuasa, gelah min situasi enda secepatna berlalu, sehingga banci ka kami ras orang tua kami jumpa sada ras si debanna, meriah ukurna, malem pe ate kami anak ras kempu-kempuna. Bagendam pengarapen kami ras pertoton kami rikut persembahen kami, endesken kami man bandu, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto ninta radu ras melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percoban, tapi olangilah kami dur si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Iya. Jadi, seh jenda podcast PA Saitun GBKP, iya, i bas wari enda, kami, aku Pendeta Ebet Ginting, rikutken ras Pendeta Amos Ginting, si enggo mabai acarata, mabai PA-ta i bas paksa enda, ngatakensa bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Sehat-sehat kam orang tua kami Saitun, bage pe nandangi kerina anggota keluarga si ikut kang ia nonton kerna acara enda. Mari sisampati orang tuata Saitun, gelah banci ia ikut bengket ku PA Saitun enda. Jadi, banci kang bagikenndu kang, ntah arah Facebook, ntah arah YouTube, banci kang bagikenndu ku Facebookndu, ntah ku ja, gelah banci kari kerina Saitunta, kerina jemaat-jemaatta banci ikut i bas kita er-PA Saitun arah podcast Saitun GBKP enda. Jadi, kami Pendeta Ebet Ginting bage pe ras Pendeta Amos ngataken bujur, ras kami pe pamit undur diri i bas PA Saitun enda. Bujur ras mejuah-juah, bujur Pendeta. Mejuah-juah kita kerina. Salam sehat. Salam sehat. Tuhan si masu-masu.